Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũkondo wa kelĩ wa amanyĩw'a wa Machakos Youth Service wĩkwatw'a kũkĩlanĩlya na kũlika nthĩnĩ wa sukulu syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũvundi kauntinĩ ya Masakũ, ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana amũika ma kaunti ĩĩ nĩmakwata ũtũĩka wa kũmatethya. Mwakanĩ ũũ mũtalatala ũũ nũnenevangĩte mũno vala amanyĩw'a ungu wa MYS maumĩte 2000 na yu kũvika 1500. Nasyo imanyĩsyo sya kĩũvundi kauntinĩ ila syosaa amanyĩw'a aa kũendeea kũmavundĩsya syongelekete kuma imanyĩsyo itano kũvika nyanya. Daniel Mwongela na maũvoo. Kũu amũika ala manalikile ungu wa walani wa Machakos County Youth Empowerment Program mwakanĩ ũũ mavanĩĩwe kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩminĩte kwĩkĩa mawalani meanĩu ma kũĩkĩĩthya kana imanyĩsyo isu nĩsyeethĩwa syĩ mbaĩlu, na ĩngĩ kumana na ũtalo wa amanyĩw'a ala manongelilwe kuma 1000 nginya 1500, imanyĩsyo isu ikongelangwa kuma itano nginya nyanya kauntinĩ yonthe. We are so grateful. At least from that time, from date 9 up to now, I can see a big change from these people. Hawa watoto wamechange. Hawa watoto unapata mtu unamwambia kitu, unaona anakusikiza. Hapo mwanzo mwanzo mtu alikuwa hata hakujui ni nani, alikuwa hata hataki kusikia jina yako, but now at least they are okay. They are ready to go to their schools, wakasome. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kyemutheke, nĩ kana imanyĩsyo isu niminĩte kwĩkwa syĩndũ ila syaĩlĩte nĩ kenda kũnenga amanyĩw'a ala me ungu wa walani ũũ wa Machakos County Youth Empowerment Program maũtũĩka ala maĩlĩte. We are well prepared to receive those students. Our workshops are well equipped and our teachers are well trained and they are ready to receive those students and train them for the next 3 months as they wait for their April exams. And that is NITA examinations. And they'll be sitting for those examinations in the schools where they are attending their lessons. And we are hoping that they will be well prepared by April to sit for the exams and, of course, pass those exams. Kwa oyu, amũika aa nĩmaendee kũmina ilungu ya mbee wa walany'o ĩla yĩkuaa syumwa itatũ, kana formation stage, vala ĩtina wa kũmina ũmanyĩsyo isu, meĩtha mailika imanyĩsyonĩ ii sya kĩũvundi na kĩla ũmwe kũsomea maũtũĩka me kĩvathũkany'o. I would like to appreciate Her Excellency, the Governor of Machakos County, Honorable Wavinya Ndeti, for the good work that she's doing. When we received those students for cohort 1 of MYS, some of them, and actually most of them, were very desperate. They didn't have any skill, but when they come to ground, we trained them. When they went out, some of them started their own businesses, and others got employed, and they are doing very well. So we have witnessed that it's a very beneficial program, especially to the youth of Machakos County, and we are praying and wishing that it will continue to the next 10 years with our governor. Aa nĩ amwe ma amũika ala maminĩte ũlika walany'onĩ ũũ na kũtetheka mayumya ũkũsĩ woo, vala amwe moo maendee na kũelesya kana walany'o ũũ nĩwaĩlĩte kũendeea na ũtwaĩĩw'a nĩ kenda ũtalo mũnene wa amũika ala mbeenĩ mataĩ na mawĩa maendee na kũtetheka. Nimekuwa hapa kwa training MYS for the last 3 weeks. Imekuwa poa. Tumefunzwa mambo na discipline, discipline iko juu. Tumekuwa na instructor wazuri, friendly, wanakuonyesha vile unafanya. Nilipotoka nyumbani, sikuwa hivi nilivyo. Hata singesimama mbele ya watu, lakini kwa sasa hivi nilikuja, niko na hiyo courage, niko na confidence ya kusimama mbele ya watu. Tunashukuru sana gavana wetu. Ũũ no ũmwe katĩ wa maoni ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amũika ala maendee na ũtambũka kona syĩ kĩonĩ maimantha mawĩa nĩmakwata maũtũĩka, na aingĩ moo kwĩtha matonya kwĩyandĩka ĩvindanĩ yũkĩte. I'd like to encourage the youth of Machakos County and worldwide that technical skills are very key to our youth, because once they get those skills, it's something they do with their own hands, and most of them will not, of course, lack jobs. They will definitely go out there, employ themselves. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemutheke, kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto easya nũvangĩte kũtwaa wendekethyo mbungenĩ wa kũolela mũkuo wa koti kwa Akenya ala aandĩke. Aineena ĩvindanĩ yĩla ĩkomanĩte na ala mekwenda kũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o na kyama kya UDA, ũmbano ũla ũtwaiwe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, President Ruto nũwĩtye kana nũkwendekethya Akenya ala mevũa silingi 30,000 na kũtheea maikaĩvae koti vamwe na kũolwa koti kwa Akenya ala mevũa mĩsaala kwa kũvika silingi 50,000. Mwaka Mweũ nũkũelesya. I am taking Tax Laws Amendment Bill to Parliament. Once Parliament resumes, we are preparing that bill. Take to them to approve so that anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay pay as you earn. Mũthenya ũmwe ĩtina wa minista wa kĩnandũ John Mbadi kũweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũvetanga koti wa PAYE kwa athũkũmi ala makwataa mũsaala wa ĩtheo wa silingi 30,000. Wapi nduru ya Daktari William Samoei Ruto? Yu President William Ruto nĩwaumbũla kana nũkwĩthĩwa ithakya wendekethyo wa kũolangwa kwa koti ũũ mbungenĩ ya katĩ, na vala mbee wa athũkũmi milioni 1.5 methĩwa maivetangĩwa koti ũyũ. We have also now begun the process of bringing down taxation. Bunge ikifunguliwa in the next week, tunapeleka mapendekezo kule bunge. Kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. Aineena ũmbanonĩ wa amemba ma kyama kya UDA na ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027, President William Ruto nĩwaweta kana wendekethyo ũũ nũkũolanga koti kwa ala makwataa mũsaala wa silingi 50,000, kĩndũ kĩla waweta ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mũio mũito wa mĩkalĩle kwa Akenya. Because we have steadied the economy. Tunaelewana, my friends? We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. We are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 35%, from 30% to 25%. President Ruto nĩwaweta kana matambya aa ma kũmũolangĩla mwene nthĩ koti mavikĩtwe ĩtina wa silikalĩ kwĩkĩa mũsingi mũseo kĩeleelonĩ kya kũolanga mũio mũito wa ngalama ya mĩkalĩle kwa Akenya. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living so that the people at the bottom of the pyramid, we can be able to support them. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. It was because we want to mind about the people at the bottom of the pyramid, give them an opportunity to live decently like the rest of the people of the Republic of Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi ya Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Ekali ma kaunti ya Kitui nĩmaleana na ũthoosya wa ĩmwe ya malĩ ya silikalĩ, mayasya ve na makũlyo mũno ĩsesenĩ maũndũnĩ ma ũtheu na umĩlu, na nĩvatonyeka vakethĩwa na ũlũsani wĩ nthĩnĩ. Ene nthĩ aa maineena ĩvindanĩ ya kũsany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa ũthoosya ũũ wa makambuni ma silikalĩ vamwe na shares sya kambuni wa Safaricom, vala mũtongoi wa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, waĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mawoni aa moo nĩmeũvikwa mbungenĩ nene, ayasya we yu ndeũkwata mbau ũthoosya wa shares ii sya kambuni wa Safaricom. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kamiti ya mbunge nene maũndũnĩ ma private debts na privatization kũu ũmũnthĩ nĩyatwaĩsye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ Kitui ĩsangĩonĩ ya multipurpose mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ene nthĩ kwa namba nene maleana na ĩtambya ya wendi wa silikalĩ ya kũthoosya shares sya kambuni wa mũkũmũkanĩlya wa Safaricom. Ene nthĩ nĩmaumie mawoni moo vala maweta kana ilovia isu ũthoosw'a shares isu nĩ nini mũno. Wants to sell a Kenyan company to a foreign company, because when the 40% shares the Vodacom has, we are selling to them another 15. They will own 55%. The composition of the board, will be controlled by a foreign company. Ĩngĩ nĩmaweta kana ũlũsani ũla wĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩw'o kĩtau kĩnene na kũmekĩa wia wa kana shares ii syathooswa wenda ikaya mĩvukonĩ ya avũthũ, na kwa kĩu menda kwĩsĩla mawoninĩ moo shares isu siikathoosw'e. You people in parliament, we have the tribe as citizens of Kenya. Kwa nini hatufanyi ufisadi a capital offense? Atongoi Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, na mũyumbe wa Kitui Rural Mwale Kamboni nĩmaweta kana mawoni ma ene nthĩ ma Kitui nĩmeũvikywa mbungenĩ nene. Doctor Irene Kasalu eiweta kana vaa va kũthoosya shares sya kambuni wa mũkũmũkanĩlya wa Safaricom ndekwata mbau, na ku mbungenĩ akavalũkya mũtalatala ũsu. Na nyie from the onset aimende kwa Kitui County nasya kana nĩ ngũkũna kana ndiũ support kũta kwa Safaricom. Nĩkwĩsa kwĩthĩa thooa ala makwasya tũte naw'o wĩ nzĩ. Maasya tũte na silingi 36, na kwĩ ĩvinda Safaricom ona thooa waĩ 47. Na ĩvinda ĩla ũũta kĩndũ ũtesaa ĩvinda ĩla thooa wĩ mũseo, nũndũ mũndũ ũla ũkwenda ũthooa eteelete akũvinyĩĩe. Na kwa oyu tũũta twĩta kwa thooa tũvinyĩĩte, na silikalĩ kana government ĩinekĩa mikakati ĩla yaĩlĩte kenda wĩse kwĩthĩa mbesa isu syalika nĩsyaĩle kwĩka maũndũ ala maĩlĩtwe nĩ kwĩka. Lakini twĩkwosa mawoni na twavika ku ĩũlũ, tũithi ũtetea mawoni ma ene nthĩ. Mũyumbe wa Kitui Rural Mwale Kamboni nake nĩwaweta mawoni ma Akenya mavikywa mbungenĩ nene na ũtw'ĩo wa mbunge wamina kwĩkwa nĩw'o ũkethĩa wĩ wa mũthya kũkony'a ũthoosya wa shares sya Safaricom. Mbunge ĩna isindi itatũ ĩtonya kwĩka. One, ĩtonya kwa approve the session paper on the sale of Safaricom. Ĩka amend the session paper, kana ya reject all of it. So ikategemea na members ma parliament na views ila takua syonthe kuma mwananchi ũndũ makasya. Na wengi wanasema wanapinga, wengine wanaunga mkono, wengine wanaunga mkono, lakini wanasema tupigane na ufisadi katika nchi yetu, na tunakubaliana ya kwamba kuna ufisadi, lakini tutapambana nayo kama serikali ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya atandĩthya ala mathũkũmĩaa vakuvĩ na ĩkalũ ya Aindi vamwe na angĩ ala mathũkũmĩaa ũtee wa lelũ wa Masakũ kũthi Wote, ala yu manengetwe notisi ya kũveta nduka syoo isionĩ, nĩmakũlya atongoi onthe maendee na kũmatetea maikavetwe kuma kĩsionĩ kĩĩ kĩla methĩĩtwe maithũkũmĩa kwa ilungu ya mbee wa myaka 10. Kavindanĩ kau, MCA wa Machakos Central na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ aineena ĩvindanĩ ya ũmbano na athũkũmi aa nĩwaelesye kana nũkũendeea kũmatetea ũndũ vatonyeka ĩkũlya maovisa ma KeNHA mongele ĩvinda ya notisi ĩla manenganĩte, nĩkwĩthĩwa atandĩthya mbee wa 700 nĩmekũnyamaa mũno. Daniel Mwongelenyi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. MCA ũũ wa Masakũ, Nicholas Nzioka, na ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, na nena ĩvindanĩ ĩla watwaĩĩsya ũmbano wa kwosa mawoni, na ũla wavikwa nĩ maovisa me kĩvathũkany'o ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, vamwe na ala ma KeNHA, nĩwaelesya kana yu atandĩthya aa mayaĩlĩte ũvetwa, na notisi ĩla ĩvanĩĩwe kwĩanĩw'a kwĩ wa kwambĩlĩlya yaĩlĩte kwamba kũũngamw'a nĩ kenda atandĩthya aa kũnewa ona ĩvuso ya kwĩyũmbany'a. Ũmũnthĩ nĩtwamakũlya makũlyo, na ĩkũlyo ya mbee twakũlya nĩ kana KeNHA ĩtũ provide ithyĩ affected nĩ project ĩsu menda na detailed design ya ĩ project. Na nĩyo vaa ta mũyumbe ĩnamanya kana ĩ design ti ta yĩvo. Na actually, atandĩthya aa maina thĩna na project yoyote ĩkwĩkwa, lakini mekũlya ĩ project no yĩkwa within space ĩla yĩvo, nũndũ ithyĩ nĩtũũthima tũkona vaĩle o kwĩthwa na walkway, na vakethwa na motorized traffic way nĩ isululu isu, na ũtandĩthya woo ivanda ila mekĩte ũkesa ĩthwa na siikiitĩkw'a nũndũ nafasi yĩvo nene, nafasi ya kwĩka syĩndũ isu syonthe yĩvo. Na nĩtwamakũlya kwa ndaĩa, twamakũlya o syĩndũ ilĩ. Kya mbee, kana Monday maikaomboe atandĩthya ivanda. Kwa ndaĩa, maikaomboe atandĩthya aa ivanda, nũndũ kĩndũ kya mbee, gavana witũ atwĩaa, "Chakula mezani, pesa mfukoni." Andũ aa methũkũmĩa makekĩa mbesa ngusunĩ na makatwaĩa syana syoo kyaũ? Lĩu. Ĩvindanĩ yĩu namo atandĩthya aa nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ gavana wa kaunti ĩno na kũĩkĩĩthya kana kĩĩo kyoo nĩkyeew'ĩka, na maovisa aa ma KeNHA nĩmaeka ũmanyamaasya, maiweta kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maithũkũmĩa kĩsionĩ kĩĩ, na etha mwamũlo ũsu wa kũmaveta vaa nũkwĩanĩw'a, aingĩ moo nĩmeũkũnĩka kĩ-ũkwati na kũkosa mawĩa. Na nĩtweew'ana kana ithyĩ matũnenge myaka ĩsu ĩlĩ Mheshimiwa waweta as a notice, na mae redesign ũvoo wa barabara, wĩse kwĩthĩa on your right nĩmatũmĩaa na left nĩmatũmĩaa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmatũtia mwanya. Na nũndũ Madam Governor, nyie nĩngwĩkĩĩte na nĩnakũkũnĩie kula. Nĩneewie, na nĩsĩ kana we wĩ ngũmbaũ. Nĩneewie ũtavye mũsumbĩ nesa, ũkamũtavya, ũkamwĩa andũ ma Mũlolongo makwomboe nyũmba, ũkamũkũlya mũsumbĩ wa Manyei na sii nĩwĩsĩ. Yu kwoou nĩnĩsĩ nesa kana ona vaa no ũkatũkũlya kĩndũ ta kĩu. Kwoou nĩtũkwenda ũke ũtũ address, ũtũtavye twaĩle ũthi va. Na nĩnĩsĩ nũndũ wĩ ũkũmũ, nĩwanengiwe ũkũmũ nĩ Ngai, wĩ mwana mũnini. Weetha wasindanaa na Mũtũa, wavavulũkya Mũtũa wesa kũyĩwa kula, na wooka ũtw'ĩka ngavana. Kusema ukweli, wĩemwa nĩ kĩndũ kĩnini ta kĩĩ. Andũ aa ma Kena ĩla mookie, nĩmookie matwĩa tũsonge, na vatiwa mwanya mũnene matonya ũseũvya kĩla meũseũvya. Ndatĩka ndatĩka, nĩw'o manookie ĩngĩ, manooka manatwĩa ivanda no tũvetaa. Twasaanĩw'a thĩna ũmwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa Social Hall, kauntinĩ ya Masakũ. Atandĩthya kauntinĩ ya Mombasa nĩmoonany'a wia kumana na ũtandĩthya mũkũne mũũngũ ũla mekwasya ũkũetwe nĩ mũtalatala wa mbunge ya Senate, ũla nĩ Tobacco Control Bill of 2024, ũla ũthakĩtwe mbungenĩ ĩĩ nĩ Seneta mwoloote wa kyama kya ODM Catherine Muma. Atandĩthya aa measya kana mũtalatala ũla ũvanĩĩwe kũkũna mũũngũ mĩsamo ĩmwe ĩla yĩkĩawa ndawanĩ imwe sya kũmila wavĩtũkĩthw'a nũtonya kwongela ũtandĩthya ũte mwĩtĩkĩlye vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Mose kuma Mombasa nũkũelesya. Atandĩthya aa na ala nĩ ma ilavu nĩmaleana vanene na mũtalatala ũũ wĩ mbungenĩ ya Senate na ũla ũvanĩte kũvetanga syĩndũ ila iseũvĩtw'e na tobacco. We, the hospitality business people, will request when the Senate resumes sitting next week after its long recess, it must do the right thing and reject the proposal to ban flavors in tobacco products, as banning them will only open the market to illicit products, which the president is fighting against. Because when they allow the cheap product to come because of putting a lot of legislation on the good bill which we had, the Tobacco Bill 2007, it will encourage illicit brews to come in our country, and the Kenya will also lose much revenue. Nĩmakweta kana ethĩwa mũtalatala ũũ nũvikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyasya vanene koti na kũsangĩa kwongeleka kwa viasala itaĩlĩte, vala makweta kana mũtalatala ũla wĩthĩĩtwe vo wa kũlũnga ũtandĩthya wa tobacco nĩ mũseo na ũyaĩlĩte kũvetangwa. Kila mtu apatiwe ruhusa aweze kujadili mambo ya ile inaendelea, but sheria zisifanywe bila kuhusisha kila mtu. Tunastukia tunapatiwa masheria. Kwa hii sheria inapitiwa usho bunge, tunajua wanataka kuintroduce license ya tumbako, na mtu yoyote whether anauza tumbako o anauza, anastahili alipe license karibu 10,000. The existing law, specifically Section 15 of the Tobacco Act 2007, already establishes a legal framework that safeguards against sale and access of tobacco products by persons under the age of 18 years. The excuse behind banning flavors in nicotine products is therefore misplaced and bordering on the attempt to legislate on moralities. Ĩngĩ nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ ũvanĩte kũvĩtũkĩthw'a yu atandĩthya methĩwa mayendeka kwĩthĩwa na license sya kũthoosya syĩndũ ii, ũndũ ũla makweta kana kũu nĩ kũmwongelea ngalama mũkũni wa viasala. Wabani watu wa biashara wako tayari sheria zote, but wasifinywe. Mkiweka hizi license mnataka kujaza kila siku, mna introduce license. Mwenye bar anakuwa na license karibu 20, atafanya biashara vipi? Wengine wanakopa maloan, hawawezi kulipa hizo malicense. Tayari ni kama mnataka kufunga biashara zao. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Matukũ ana mwei wa kelĩ nĩw'o ene nthĩ malilikanaa ta mũthenya wa cancer awareness, kana ũmanyĩthyo wa ũwau ũũ wa cancer, ũla ũendee kwĩthĩwa mũisyo mũnene kwa ene nthĩ Tumĩnĩ kĩĩ, Ndakĩtalĩ Geoffrey Mutuma nĩwumisye ũthuthyo kana ve na vata ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ na kwĩkwa ithimo sya ũwau ũũ, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya ala methĩwa me naw'o kũiitwa kwĩ tene, vala angĩ ĩngĩ wakũlya ene nthĩ methĩwe maisisya malĩu ala meũya, nũndũ ũwau ũũ mũno umanĩte na mĩĩle na mĩkalĩle. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ũmanyi wa ũwau wa kanza, ũkũlyo nĩwaumywa kũla kwĩ ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana kethĩwa ũmwe nĩwakwatwa nĩ ũwau ũũ ndaneyĩtũka, ĩndĩ aatĩĩe nzĩa ila syaĩlĩte kũkwata ũiiti, nũndũ kanza nĩyĩitawa na ĩkavoa. Ũkũlyo ũũ waumywa nĩ Doctor Geoffrey Mutuma, na ũla nĩ mwĩki wa ũkunĩkĩli wa ũwau ũũ wa kanza. All the people with cancers, cancer of the cervix, cancer of the brain, cancer of the prostate, wĩsaa kwĩthĩa wĩmanya you are in stage 4. The only way you can, kĩndũ kĩla ũtonya manya kana wĩna cancer, unless it's stage 4, nĩ ũkĩte screening. Nowadays, screening was done quite well, but now people have gone down with the screening, which is a wrong move, because at this time we need to actually reignite or restart the screening. Cancer of the cervix, cancer of the stomach, cancer of the prostate. Screening is what will save lives. Aineena na vilingi wa maũvoo, Doctor Mutuma nĩwaweta kana ve na vata ene nthĩ kũsiani na malĩu ala mekũya, vala ũkũweta kana malĩu maingĩ ene nthĩ maendee na kũya matukũ aa nĩmo maendee na kũthothea kwongeleka kwa ũwau ũũ, na ũla ũtw'ĩkĩte mũinyũ mũnene mũno. First, kĩla kĩ-cause andũ aingĩ methwe na cancer nĩ mĩĩle, the food and the diet, the nutrition. Nĩkyo kĩtumi matukũ anu cancer ĩvo kwa wingĩ nũndũ tũya lĩu ũla mũsunge, the refined food. Nĩtũya, ũkasethĩa ti kũya lĩu ũla ũkwongela mwĩĩ witũ nutrients, tĩkĩta kũya lĩu nũndũ wĩ mũyo. Malĩu ala tũũya kana tũtonya ũtũmĩa ũsethĩa nĩ masia cancer nĩ kũya mboka nyingĩ, greens, a lot of them, kũya matunda maingĩ. Of course, nĩsĩ matukũ aa kwĩ maembe. Matukũ maingĩ tĩĩsaa nyama nyingĩ, tĩya lĩu ũla mũsunge mwingĩ, mũsele, chapati, mandasi na chips, all that na mauta maingĩ. Ũsethĩa ĩla tamina kũya lĩu ũsu nũkũtuma mũno mũno ũsethĩa nĩtwothothewa nĩ kũkwatwa nĩ cancer. Doctor Mutuma nĩwakũlya silikalĩ yĩthĩwe yalany'a mĩvango mĩseo kwaĩlya ũiiti wa kanza, aiweta kana ũwau aingĩ ta methĩĩtwe mayĩsĩla ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala meũkwata ũiiti, nũndũ walany'o wa SHA wĩthĩĩtwe ũte kũĩva ilovia ii ũndũ vaĩlĩte. As a government or as a country, we have gone back very far. 10 years, we are doing so well about cancer control. We are doing well, very well about cancer treatment. Mena cancer ũmũnthĩ ai nĩkũmew'a tei. Nũndũ mena thĩna. Nũndũ wĩsaĩthĩa wĩna SHA nĩwaĩvie na yũkũĩvĩa na wĩ mũwau. Na cancer ti ũwau wa eteela. Kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ kauntinĩ ya Kitui nĩkyatwaiwe sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4, na vala mũnini wa director mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ĩsu ya Kitui, Mwandu Faith Mutinda, wakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũthimwa ũwau wa kanza. Tũeke ũsisya mũno information ĩla ĩ katika internet. Weew'a naĩ vandũ va sivitalĩ ũkwambĩa kwĩka ata? Kwĩiita. Wambĩa kwĩiita, wambĩa kwĩka complication. Tũneenei na andũ maitũ. Na twambĩe na ithyĩ ene, tũikathi ũneena na andũ kũya, na ithyĩ tũinesa ũthimwa. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya kũnengane ũtao kwa aĩmi Masakũ na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi ĩlembetanĩ ya Lower Eastern, Lawrence Matolo, nĩwamenda aĩmi kwĩthĩwa maiatĩĩa ũtalo ũla manewa nĩ nzama ĩĩ na ataalamu aingĩ ma ũĩmi ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna ũalyũku wa nzeve na ũĩmi ũendee na ũkwata nĩ ũkũno. Matolo ĩngĩ nĩwenda silikalĩ ya kaunti na mbunge ya Masakũ ĩkalaate kũseũvya walany'o wa nĩma ĩte ya kũtũmĩa ndawa na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana agroecology policy nĩ kana kwĩkĩĩthya kĩla mũsyĩ nĩweethĩwa na lĩu mũseo na wa kwĩana. Robert Mũtukũ nĩ mũmbany'a wa maũvoo. Aineena maovisinĩ ma nĩma ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Matolo nĩwaweta kana kwĩna isio syĩkalĩte mũno itakwata mbua nesa, na vena vata wa aĩmi kũkumbatĩlya maũtũĩka ala mokĩte matonya kũtetheesya aĩmi kũkwata lĩu o na kwĩna mbua nini. Twasisya nesa, ithyĩ ta kũũ Masakũ, kwĩ isio imwe syĩla kwona mbua mwei wa kana mwaka ũsu ũnavĩtie. Twendete mbua ilĩ kũte mbua yĩanĩte. Na kwĩ nzĩa syũkĩte sya nĩma. Ve ĩmwe yĩthĩĩtwe yĩisomethw'a nĩ Biovision Africa Trust, yĩtawa double dug bed, vala ũĩmaa ũkaumya mũthanga futi 1, na ũisyoka vau watia ũisimba vayũkĩla nesa, ũithĩa ve mavali, na mavali asu ũivw'ĩka na mbolea ya kamii kamwe kana twĩlĩ, na ũitũngĩa ũla mũthanga vaumĩtye vaa ĩũlũ. Yu wavanda lĩu w'onthe vau, ona mbua yĩ nini, wĩthaa wĩna mũĩkĩĩo wa kana nũũketha. Ĩngĩ Matolo nĩwenda aĩmi kũtũmĩa ndawa ila ite na ũthũo kwa mawĩthyũlũlũko kana nyamũ ila ingĩ. Kwĩ nzĩa ingĩ ila sya ũtũmĩa ndawa sya mĩdudu, ila ti sya chemical, na ikwananga mawĩthyũlũlũko, ikũaa nzũkĩ, na ikũaa mĩdudu ĩla ĩtũtetheeasya kwĩka pollination ya mĩmea yitũ ĩ kana tũkwate mbeũ. Kwoou kwĩ na nzĩa nzeo siendee na ũseũvw'a na andũ ma Biovision Africa Trust, tũikwatya mũĩmi wekala ũitune Mũtongoi TV, especially kĩvĩndĩ kĩla kya ũĩmi, nũkwona syĩndũ isu syonthe syĩ vau vamwe. Matolo aneena kĩĩ ĩtina wa kũkomana na amemba ma nzama ĩĩ ya kumya ũtao kwa aĩmi na ene ianda angĩ kũneenanĩsya matambya ala mosetwe nĩ nzama ĩĩ. Vala ĩngĩ Matolo wakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yose ĩtambya ya kũseũvya walany'o wa nĩma wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana agroecology. Twĩna meeting ũmũnthĩ vaa Masakũ kwa Department ya Agriculture, tũthokewe nĩ aeni kuma nthĩ sya nza, vala tũũmaeleasya ũndũ twĩkaa. Mawendekethyo ala twakwata kaingĩ methĩawa maumĩte kwa makundi ma research ta KALRO Katũmani, ĩla ma research moona mbeũ nzeo, kana makauma kwa andũ metawa Agricultural Technology Development Center, o yĩ o vau Katũmani. Yu ĩla twakwata maũndũ ala maseo me na andũ asu, nĩtwosaa tũkeka kĩla kĩtawa kĩsũngũ packaging, kana tũkatũngĩanĩa, tũkaseũvya ũvoo ũtonya ũvikĩa mũĩmi kwa laisi. Nĩtũkwataa o challenge kana kwĩthwa na wũmũ kwa aĩmi kũkosa maũndũ ala meũ mokĩte. Na nĩngĩ, nĩasya kĩla yu tũkwenda ndatĩka ĩno nĩ agroecology policy. Nĩasya Makueni County me nayo, na ve ĩla national tũtonya, ĩla agroecology policy ĩla tũtonya kwoswa vu mĩtũkĩ tũka adopt. Lakini nĩkwenda kũtetheew'a nĩ political class ma county ya Masakũ nĩ kana ĩtwawe county assembly ĩvĩtũkĩthw'e. Kũu tũkũlya ma MCA maitũ kwa ndaĩa, ũndũ ũsu wooka, mawose na vinya, mawose na kĩthito, Masakũ twĩthwe na agroecology policy. Twesĩla vu, nĩw'o twĩsa ũkwata food security, na lĩu ũla wĩtiala, ĩndĩ tũilika kũta. Robert Mũtukũ, Mũtongoi TV. Matthew Mũtembei, ũla nĩ ovisa mũvĩanĩ ũmwe ũte wa silikalĩ, ũla wĩthĩĩtwe ũisomethya aĩmi wodinĩ ya Kĩkombũlyo South, kaũntĩnĩ ya Makueni, kũkonĩa ũĩmi wa matukũ aa, nĩwathuthya aĩmi kĩsionĩ kĩu vamwe na isio ila syĩthĩĩtwe syĩkwata mbua nini kũkumbatĩlya nĩma ĩĩ vamwe na kũvanda malĩu ala mendaa mbua nini nĩ kana kũketha, nĩ kana kwĩkĩĩthĩsya ngetha nene. Aineena kavindanĩ kala ikundi ii yatwaĩĩsya masomo kwa aĩmi kũkonĩa nĩma ĩĩ, Matthew ĩngĩ nĩwathuthya aĩmi kũkumbatĩlya ũĩmi wa ũĩthya wa nzũkĩ vamwe na kũvanda malĩu vamwe na mĩtĩ. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya ikundi ii kũtwaĩĩsya masomo kwa aĩmi aa kĩsionĩ kya 42 Kĩkombũlyo South, kaũntĩnĩ ya Makueni. Matthew Mũtembei nĩwaweta ũĩmi ũla ũkũendany'a na nzeve ya matukũ aa nĩw'o ũkũuna aĩmi. Ukiangalia kwa sehemu nyingi za maonyesho ya leo, kuna vile tunaonyesha sorghum ambayo imepandwa na wakulima kutoka huku, kuna millet, kuna cowpeas, kuna cassava na zinginezo ambazo zimestahimili joto na jua nyingi kali na ukosefu wa maji. Alafu ukiangalia wale wamepanda wamevuna, lakini yule amepanda tu mimea za kawaida kama mahindi ambayo hupendelea sehemu kuna maji mazuri, hawajaweza kuvuna. Matthew Mũtembei wĩta nĩma ĩla yĩũkonya kũvanda malĩu ala maũmĩasya syũa yĩũkonya na nzĩa kĩvathũkany'o sya kũĩkĩĩthya mũthanga wĩna kĩw'ũ, kwĩsĩla kũvanda malĩu ala mavw'ĩkaa mũthanga. Ukiangalia hizo drought tolerant crops zimepandwa katika kutumia conservation agriculture. Ukiangalia kwa shamba tofauti tofauti, watu wameweka mulching vizuri, wamefunika mchanga ili kuzuia ile direct sunlight. Alafu pia ukiangalia wameweka mahali hawana zile residue za kuweka kama mulching, wameintegrate na vitu kama cowpeas ambazo pia zinasaidia katika hiyo jitihada ya kufunika mchanga. Alafu pia hiyo cowpeas pia ni drought tolerant crop ambayo inafanya vizuri. So inafanya mambo mbili, ambayo moja ni itakusaidia kupata mavuno, lakini pia inasaidia kufunika ile mchanga ili kusaidia zile mimea zingine umepanda hapo kunawiri. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ovisa wa nĩma sub-county ya Kibwezi West, Samson Mwenga. Kwanza kabisa tunawahimiza waweze kutayarisha mashamba yao, wavune maji, kwa sababu mvua, kwa sababu ya hali ya hewa kuwa inabadilika, mvua inakuwa kidogo. Kwa hivyo, akiweza kujitayarisha, avune maji, ataweza kuwa na maji, hata kama mvua itapotea, mmea ukiwa hujakomaa, ataweza kutumia hayo maji ili mmea iweze kuzaa vizuri. Ya pili, tunawahimiza ya kwamba waweze kupanda ile mimea ambayo inastahimili hali ya mvua kidogo. Ukiangalia kama hii, hii inaitwa mtama na inaweza zaa na maji kidogo. Tena kuna cowpeas na kuna mawele. Pia tunawahimiza ya kwamba waweze kuvuna wakati unaofaa na wavune kwa ile njia ambayo inafaa, ili wasipoteze chakula mingi, isiliwe na ndege ama isipotelee tu. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlũ South, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. Maũvoo asu make Mũlĩ Mũlinge nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.